Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Ҭырқәтәылатәи аусҭкылаҩцәа рделегациа. Дара Аԥсныҟа раара хықәкыс иамоуп ҳтәыла ҭҵааны, ҩ-ҳәынҭқаррак русеицура аизырҳара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба асасцәа дырԥыло, дрылацәажәеит ҩ-ҳәынҭқаррак географиала реизааигәареи аԥсабара ҳауатә ҭагылазаашьеи аусҭкылара зырманшәало аганқәа зегьы. Иазгәеиҭеит 25 шықәса раахыс Аԥсни Ҭырқәтәылеи аусеицура шрыбжьо, уи аринахысгьы ишацҵалатәу. Ҳтәыла Ахада иҳәеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ҳҳәынҭқарра иаҭаз ааха, аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала, 13 миллиард доллар шыртәу. Аха убас шакәугьы, иахьа ҳҳәынҭқарра аекономикаҿ иара амҩа ишану. Аделегациа алахәылацәа ракәзар, ҳтәыла атуризм аганахьала аҭҵаара азԥхьа гәаҭаны ишрымоу атәы рҳәеит. Турецкая Республика находится в спектре тех стран, с которыми наша страна стремится к экономическому сотрудничеству. И для этого у нас есть все необходимые предпосылки. В первую очередь, это комфортные природно-климатические условия, удобное географическое положение с точки зрения логистики. Второе, это то, что между предпринимателями наших стран уже есть опыт совместной работы, налаженный в течение истекших после войны 25 лет. Третье, это готовность, желание и стремление государства и представителей нашего бизнес-сообщества к взаимовыгодному сотрудничеству с теми людьми и структурами, которые проявляют к нашей стране такой интерес. В Абхазии прекрасно помнят, когда в период послевоенной блокады, объявленной странами-участниками Содружества независимых государств, вопреки политической изоляции, к нам морским путём приходили из Турции топливо, строительные материалы, продовольствие и товары первой необходимости. В обратную сторону же вывозились лесоматериалы и лом чёрных металлов. Тогда нам приходилось выживать, но в настоящее время, используя этот же путь и перечисленные неоспоримые преимущества, мы можем выйти на более высокий, качественно новый уровень торгово-экономических отношений. Нанҳәа 22 рзы имҩаԥысыз Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы иалацәажәаны ишьақәдырӷәӷәеит ареспублика 2020 шықәсазтәи асоциал-економикатә ҿиара аиндикативтә план. Убасгьы ақәҵара рыдыркылеит Урыстәыла аиҳабыра рыцхыраарала абиуџьет усҟаҟны аус зуа акатегориақәак 2022 шықәсанӡа руалафахәы ашьҭыхразы. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аиҳабыра реилатәараҿы иалацәажәеит Аԥсны 2020 шықәсазтәи асоциал-економикатә ҿиара аиндикативтә план. Уи азы ажәахә ҟаиҵеит аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Совокупный объём производства товаров, работ и услуг на 2020 год спрогнозирован в объёме 86,8 миллиардов рублей, в том числе в сельском хозяйстве 8,9 миллиардов рублей. Совокупная прибыль по всем отраслям экономики на 20-й год спрогнозирована в объёме 3,8 миллиардов рублей. Если взять, наибольшую долю от совокупного объёма приходится на торговлю, 60,9, то есть 61%. Промышленность занимает 11,9%, а курорты и туризм 5,5. Наибольшая доля совокупной прибыли по всем отраслям экономики приходится тоже на торговлю, 31,4%. На втором месте промышленность, 30,6%. Ну и связь на третьем месте, 16,9%. Аиндикативтә план аҟны иарбоуп аусхкқәа зегьы рҿы ԥсахрақәас иҟоу. Иалкаауп адәныҟа аекономикатә усураҿы аалыҵ аиҭарсра ишартәоу 36,2-10-тәи миллиард мааҭ. Сынтәатәи ашықәс иаҿырԥшны ҳахәаԥшуазар, 2020 шықәса рзы уи иазҳауеит 7%-к. Аиндикативтә план ашьақәгылашьа ианалацәажәа, аиҳабыра реилатәараҿы уи шьақәдырӷәӷәеит. Аиҳабыра убасгьы иақәшаҳаҭхеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз ҳџьынџьуаҩ Зиуар Чычба иҭаацәа аҳәынҭқарратә фонд аҟнытә анхарҭа рыҭара. Аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан аҳәынҭқарратә мазара ахатәразы ахеилак аҟны аус зуа рхыԥхьаӡара. Аиҳабыра алацәажәеит Урыстәыла аиҳабыра рыцхыраарала абиуџьет усбарҭақәа рҿы аус зуа хазы иго ркатегориақәак руалафахәы аизырҳара азҵаара. Уахь иаҵанакуеит агәабзиарахьчара, аҵара, аҭҵаара, адырра, акультура, аспорт. Предполагается продлить срок данного межправительственного соглашения до 31 декабря 22-го года и установить целевые показатели по среднемесячной заработной плате по отдельным категориям бюджетников на 2020 год. Хотел бы отметить, что на 2020 год предполагается финансирование Российской Федерации в объёме более 1 миллиарда рублей. Целевые показатели на 19-й год, допустим, по категории педагогические работники образовательных учреждений общего образования составляют 12 827 рублей, то на 20-й год этот целевой показатель достигнет 16 947 рублей. Объём финансирования по сравнению с 19-м годом увеличится в два раза. Мы своевременно проводим так называемые внутригосударственные процедуры. Аналогично российская сторона тоже будет решением правительства Российской Федерации утверждать проект данного протокола. После того, как обе стороны утвердят данный протокол, у нас по указу президента будут переданы полномочия подписантам на подписание данных изменений. Вот, то есть проходят внутригосударственные процедуры, которые в течение этого года будут завершены, что позволит нам в 2020 году повышать вот эти вот целевые показатели по среднемесячной заработной плате. Аиҳабыра ари аиқәышаҳаҭра апроект шьақәдырӷәӷәеит. Аилатәараҿы убасгьы ишьақәырӷәӷәан арра ҳақьымтә комиссиа аусура аԥҟара. Иара убасгьы ибзиоуп ҳәа хҳәаан аиҳабыра-бжьаратә хықәкылатәи апрограмма жәларбжьаратәи Женеватәи аицәажәарақәа ирылахәу Аԥсны ахаҭарнакцәа финансла реиқәыршәара. Аиҳабыра реилатәараҿы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны апарламент аҟны имҩаԥысит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиеи Аԥсны Ахада иалхрақәа рҟны анаԥшыҩцәа раҳасабала ҳтәыла иаҭааз Донецктәи Жәлар Республика аделегациа реиԥылара. Иазгәаҭатәуп, хәышықәса раԥхьа ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз алхрақәа раангьы Донецктәи анаԥшцәа шалахәыз. Аиԥылараҿы агәыӷра аарԥшын анҳәамза 25 рзы имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа азакәан инақәыршәаны имҩаԥысып ҳәа. Очень солидная делегация. Мы с Донецкой Народной Республикой давно имеем отношения. Ещё при выборах ныне действующего президента представители Донецкой Народной Республики принимали участие в качестве наблюдателей. Вот, сегодня очередной раз они приехали. Вместе с тем мы тоже неоднократно ездили в Донецкую Народную Республику и в качестве наблюдателей, и в качестве гостей, приглашённых для участия в торжествах, юбилейных и других торжествах этой республики. Нанҳәа 22 рзы аԥыза-министр Валери Бганбеи Нхыҵ Кавказ аусқәа рзы Урыстәыла аминистр ихаҭыԥуаҩ Игорь Кошини аҭааит Аҟәа ақалақь анхамҩа ҷыда. Дара анхамҩа иарҭеит аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны иаагоу атехника ҷыда. Ишдыру еиԥш, Гал араион аҿы еиҿкаауп агәамсам еизакырҭа. Аҟәантәи уахь агәам зго амашьына ҷыдақәа иркуа маҷуп. Есымша Галҟа инаргоит 11 машьына рҿынӡа агәамсам. Ари аус армариаразы аинвестициатә программа ҳәаақәа ирҭагӡаны иалыршахеит хаҭала Аҟәа ақалақь анхамҩа ҷыдазы еиҳа идуу амашьынақәа ҩба раахәара. Излаҳхуаз аинвестпрограмма аԥарақәа рылоуп, Урыстәыла ацхыраара иҳарҭо, 6 миллионк инареиҳаны иаԥсоуп машьынак, азавод аҿынтә ауп ихаага, ахә иацҵаны џьаргьы иҳамшәаӡеит, НДС-гьы ацхоуп. Акадр аҟны ижәбо агәамсам мҩанызго машьынак 6 миллионк мааҭ инацны иаԥсоуп. Иара иаҳа амҽхакгьы дууп, аидарагьы рацәаны иакуеит. Уи инаҷыданы, амашьына иҭанаԥсо агәамсам ахала еиланацалоит. Арҭ амашьынақәа Арзамаскынтә иаагоуп. Вот сегодня мы их передали, надеемся, завтра, послезавтра они уже встанут на линию. Почти в два раза больше она берёт, ездит быстрее, прессует. Здорово. Частично проблему мы решаем. Уажәраанӡа ақалақь анхамҩа ҷыда амашьынак 80 кәыб агәамсам акуазҭгьы, уажәтәи амашьынақәа 150 кәыб рыкуеит. Аҟәа ақалақь азы ари даара ицхыраагӡоуп рҳәоит урҭ зхы иазырхәо. Уи адагьы, нас, былтәы рацәаны инаҳхуеит, уигьы маҷхоит. Ауаа иақәтәоу, уаанӡа 11-ҩык ауаа цозар, уажәы ҩыџьа цалоит уахь ицо, уаагьы аулафахәаҿы иаҳа имаҷны аныхра ҳақәшәоит. Даара ҳа ҳзын цхыраара дууп, иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп аԥыза-министр Валери Рамшыхә-иԥа, убри азҵаара анықәҳаргыла аҽны инаркны абри дашьҭан иара, иахьа ишыжәбо ала илшеит, илиршеит аагара. Аԥыза-министр Валери Бганба иажәақәа рыла, Гәылрыԥшь араион аҿы иргылахо агәамсам еизакырҭа ҳазҭоу ашықәсазы апроект аҟаҵара азԥхьагәаҭоуп. Анаҩс иааиуа ашықәсазы аргылара ахацыркхоит. Уи 120 миллион мааҭ аԥара азушьхоит. Уажәазы ҿыц иааго амашьынақәа ҩба ҭырҵаауеит, рнапахьы иааргоит урҭ рымаҵ аура знапы ианҵоу амашьынарныҟәцаҩцәа. Арҭ иаҳа еиӷьуп, двухмостовиуп, иаҳа ирацәаны иакуеит, бзиоуп зегь рыла. Иахьа сақәтәеит аԥхьаӡа, иаҳгәаԥхеит, машьына бзиоуп, аԥхьатәи арейс ҳгәы иҭоуп, ашәахьа. Аԥыза-министр Валери Бганба излазгәеиҭаз ала, аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҩаԥхьа 14 автобус ааргараны иҟоуп атәыла аиҳабыра. Иара убас ацхыраара ласы машьынақәа ԥшьба. Хазы Гагра ақалақь иаиуеит агәамсам мҩанызго амашьынақәа ҩбеи аӡықәҭәага машьынаки. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ельдар Дамиров, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба Тҟәарчал ақалақь даҭааит. Уаҟа иара игәеиҭеит Тҟәарчалтәи агуманитартә ааглыхратә коллеџь аҭагылазаашьа. Иара убас аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥысуаз ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи аҵара шықәса алагамҭа ишазыхиоу. Ажәабжь аацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба раԥхьа даҭааны ибеит Тҟәарчалтәи агуманитар ааглыхратә коллеџь. Уи ахыбра ргылан 1951 шықәсазы. Уаҟа аҵара рҵоит 50-ҩык инареиҳаны астудентцәа. Иҟоуп афакультетқәа хԥа. Иахьатәи аамҭазы аҵариурҭа ахыбра аӡыхь кылсуа иахҟьаны аҵаратә процесс ауадақәа рҿы амҩаԥгара ауӡом. Иҟоуп афымца лашареи асантехникеи ирыдҳәалоу апроблемақәагьы. Убри аҟнытә астудентцәа рҵара шықәс ианаамҭоу иалагарц азы иӡбан даҽа хыбрак ахь риагара. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ҟамлеижьҭеи даараӡа акрааҵуеит, ушьҭа иара ахыбра ахаҭагьы иажәит, еилаҳауа иалагеит. Иахьа ԥсыхәас иҟоу ҳалшарақәа зегьы еизыркәкәаны ацхыраара аҳамҭар ҟалаӡом, уи аҳәынҭқарра ахада иҟынӡагьы азҵаара ықәҳаргылахьеит. Ижәбоит, нас, ара мариала еиҭашьақәыргыло ҳәа акгьы ыҟаӡам, шьаҭанкыла аргыларатә усурақәа ҟоумҵозар. Ҳаԥхьа иқәгылоуп азҵаара, егьырҭ еиуеиԥшым аҵаратә усҳәарҭақәа иҳамақәоу ҳхы иархәаны аҵаратә процесс еиԥмырҟьакәан ҳалагартә аҟаҵаразы. Астудентцәа Тҟәарчал араион аҵара-ааглыхратә комбинат ахыбрахь риагара ахьынӡалшо еиликаауан аҵара аминистр. Ари ахыбра уадақәак рҿы ашкол хәыҷқәа аџьаус азы рҽазыҟарҵоит, аха иҟоуп рхы иадмырхәо ауадақәагьы. Убри аҟнытә иазгәаҭан урҭ рыцқьаны, изыхәҭоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгазар, аколлеџь аҟынтәи астудентцәа арахь риагара шалыршахоз. У нас занято всего пять кабинетов, остальные все пустуют. Девочки занимаются швейным делом, мальчики занимаются электротехникой и автомобилизмом. Те кабинеты, в которых мы занимаемся, удовлетворительны, остальные, конечно, в более плачевном состоянии. Наши площади достаточны, чтобы принять учащихся, студентов, которым необходимо обучение. Анаҩс аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр даҭаан ибеит Алықьса Аршба ихьӡ зху ахәбатәи абжьаратә школ. Уаҟа иҳаҩсыз амзазы ихацыркын аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Ашкол аиҳарак ҿыц ашәқәеи аԥенџьырқәеи ҿаҵан, имҩаԥган афымцатә цәаҳәа, ишәын аҭыӡқәеи адашьмеи. Абри ашықәс алагамҭа азыҳәаны ацәажәарақәа ҟалахьан, нас апрезидент иҩыза Аргунов Олег ҳәа абизнесмен обещание ииҭахьан, школк Аԥсынтәыла иҟасҵоит ҳәа. Аҩыза аниҳәа, нас ҳашкол иқәиргылеит. Мызки 14 мшы рыҩныҵҟа ашкол, нас абжеиҳарак ԥенџьырқәа, ашәқәа ԥсахны, аполқәа, аҭӡамцқәа, апроводка зегь ҟаҵаны иалгеит. Иахьа, нас, иҳадаҳкылоит ашкол русумҭа, иаанханы иҟоуп даҽа хәыҷык, аха уигь, нас, дара аамҭак ҟалап. Абри апол злашәу краска, нас Алҳаӡы иҟоуп абаза, дара Хабеза фирма дилер дыҟоу, иҟоуп, апол шәыга дара иҳарҭеит. Аремонттә усурақәа ахаҵгылара рызҭаз зегьы иҭабуп ҳәа ралҳәеит Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа. Лара иазгәалҭеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны ашкол аҽшеиҭанакыз, агәыӷрагьы аалырԥшит уи цәыббрак азы арахь иааиуа аҵаҩцәа ргәалаҟазаара шьҭнахып ҳәа. Тҟәарчал араион ахада аҳаҭыртә шәҟәқәа рылҭеит ашкол аиҭашьақәыргыларатә усурақәа зхахьы изгаз зегьы. Анаҩс Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба даҭааны ибеит ахәыҷбаҳча Џьамхәыхә. Уа ахыбра ақәахь аднаҳәалоз иахҟьаны аҭыӡқәа бжьысра иаҿын, иара убас ахыбра аҵаҟа аӡы еизон. Аҭагылазаашьа арҽеиразы ҩыџьара ахыбра аҿаԥшьрақәа аҭан, аусурақәа мҩаԥнагеит иҳәынҭқарратәым агуманитартә еиҿкаара ахҵәацәа рзы Даниатәи ахеилак. Аподвал ахь ақәа аныҩналалак, аӡы гылон ҵаҟа. Нас уи, ҳәарада, ахәыҷқәа ргәабзиаразы изеицәан азыҳәан, есымша абри уадаҩран иҳаман, сынтәа аҳәынҭқарратәым хеилак ацхыраарала абри еиҿкааны, ахыбра ԥшьны, қәак ылымсуа аԥхьагьы ашьҭахьгьы иҟаҳҵеит. Ахәыҷбаҳча ашҭаҿ акәзар, уаҟа аусурақәа мҩаԥысуеит, ирыԥсахуеит ахәыҷқәа рыхәмарырҭа ҭыԥқәа рҿы игылаз ауаргьалақәа. Иара убас Адгәыр Какоба даҭааит Иури Воронов ихьӡ зху аҩбатәи абжьаратә школ. Уаҟа араион анапхгара иҟанаҵаз ацхыраарала ашкол ахәҭак аҿы иԥсахын афымцатә цәаҳәа, иаҿуп асанеибаркырақәа рыҟаҵара. В первую очередь нам заменили сейчас проводку, всю проводку поменяли. Это одно крыло нашей школы, где в основном занимается начальная школа. Завели во все кабинеты, даже вот в кабинеты, которые сейчас не действуют. Это первое, что сделали. Сейчас ведутся работы в санузлах. Потом администрации к началу учебного года каждый год выделяется определённая сумма на хознужды. Вот мы уже начали красить заборы. Вот здесь вот чуть-чуть хотим, это, ну, по возможности, что можно сделать. Аҵара аминистр днеины ибеит Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху актәи абжьаратә школ. Уаҟа рхатәы мчқәа рыла акласстә уадақәа рырҿыцразы аҭыӡқәа рышәра иаҿуп. Даҭааит убасгьы Баграт Шьынқәба ихьӡ зху аԥшьбатәи абжьаратә школ. Арҵаҩратә еилазаара азааҭгылеит ирыгу-ирыбзоу, ирҳәеит иахьатәи аамҭазы аспортзал аҭагылазаашьа арҽеира шаҭаху, уаҟа аҭыӡқәеи адашьмеи абжьысра ишаҿу. Анаҩс аминистр имҩа хан ахәыҷбаҳча Амра ашҟа. Уаҟа аус руеит агәыԥқәа ҩба, уажәазы аамҭала руакоуп аус зуа. Ахәыҷбаҳча аиҳабы дазааҭгылеит русушьа шеиҿкаау. Иахьа иныҟәоит 35-ҩык, рсиа шьҭоуп, иҳагу-иҳабзу ыҟоуп, ҳақәгәыӷуеит, иҳарҭап, иҳацхраап ҳәа, избанзар ахәыҷбаҳча аҩныҵҟа маҷк ишоуроуп. Насгьы абри акаршәқәа ахәыҷқәа рыԥсы аныршьо, акаршәқәа рымаӡам, убарҭгьы рымазар цәгьамызт. Иара ус, нас, ателевизор иахәаԥшуама, аҽакуама, убарҭгьы макьана еиқәыршәаӡам. Ус, нас, иахьыцәоума, акрахьырфома, ус зегьы еиҿкааны, зегьы еиқәыршәаны иҳамоуп. Тҟәарчал араион аҿы иҟоуп ашколқәа 16, ахәыҷбаҳчақәа хԥа, иара убас аспортшкол. Урҭ зегьы аҵаратә процесс иазыхиоуп ҳәа азгәалҭеит араион ахада. Иуҳәар ауеит, сентиабр 1 азыҳәан рызегьы азхиоуп аҵара апроцесс алагара ҳәа. Ҳәарада, нас ашколқәа зегьы рҭагылазаашьа еиԥшӡам. Сынтәатәиала маҷ ҳамҵаӡеит, иааиуа ҳаԥхьаҟагьы егьырҭ ашколқәагьы ацхыраара раҳҭоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба Тҟәарчалҟа иныҟәара аихшьаала ҟаҵо иазгәеиҭеит дызҭааз ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи аколлеџьи рыҟны аҭагылазаашьа шеиԥшым. Иҟоуп ааигәа рҿыцрақәа зызуз ахыбрақәа, ус ахәыҷбаҳчақәа инадыркны ашколқәа рҟынӡа, хымԥада, арҵаҩцәагьы, иара ашкол ахыбрақәагьы аусура иазыхиоуп, аха ишыжәбоз еиԥш, иҟоуп школқәак иахьа даараӡа рҭагылазаашьа уадаҩу, акыр жәашықәсала аиҭарҿыцрақәа зымбақәац, даараӡа ауадаҩра цәырнагоит абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭа, агуманитартә ааглыхратә коллеџь аҭагылазаашьа, аха убригьы хара имгакәан иҳаӡбап ҳәа сгәы иаанагоит. Ганахьала аиҳабыра аҿаԥхьа иқәсыргылоит, нас, иҟоу азҵаарақәа цәырганы, сыгәгьы иаанагоит, ацхыраара ҳауеит. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Алхратә комиссиа ахада имҩаԥнагаз аҽҭаԥсара инақәыршәаны, уаха 21 сааҭ рзы аефир аҿы иҟалоит Аԥсны ахадарахьы акандидат Асҭамыр Ҭарба ителефильм. Анаҩс шәахәаԥшыр шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшра апресс-центр аҟны ишиашоу ицо аефир аҿы иҟаз Аԥсны ахадарахьы акандидат Асҭамыр Какалиеи икомандеи рпресс-конференциа авидеонҵамҭа. Урҭ рышьҭахь ишәыдаагалоит нанҳәа мза 21 рзы имҩаԥгаз Амшын Еиқәафымцамч аиҳабы Аслан Басариа ипресс-конференциа аҟынтәи инеиҵыху анҵамҭа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, нанҳәа 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа уахынла иналак-аалакны ақәа леира алшоит. Аҳауа аԥхарра уахынла 19-24, ҽынла 25-30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.